Dima manciang aja? Saya cubo di ateh lo. Ni bawa lauak ka ateh. Iyo, ko dulu mah. Di ateh lo lah. Jadilah. Terus ko aja. Ko cubo lo. Di ayo dah. Ko di bawah. Iyo. Umpan deh. Wah. Manilang suntuak, kalau mamanciang ko, iyo ndak baa ko doh. Nan ciek lo proyek minyak kambia, lai ndak ado lo kini ko doh. Kalau umpan ko ma lah den bawo, sampai lo. Ko bawan lah den bali lo. Ko namo nan ajan lah. Den antonyo jaleh lo. Lah ado lo urang mamanciang ko mah. Aden sapo lah dulu, kan ado kawan den tu. Yuang! Samo wa Yuang! Jadi dapek dang tu. Ado lai. Ado lai. Lah, ado nan sapulah ka bawah ko Yuang ah. Yuang! Moi lepakak tengok ye. Ha, siko lengak main bantuak ko mah. Sarang lauak ai ko konyo. Ha, ini cubo lah lu. Joran ai pun, oh, joran saku nah ko mah. Yo. Ado. Bo tanyo umpan di likuak ai tu. Ado nan sadio umpan ai dah. Umpan caciang je. Ba, ditanyo anggai. Cubo tanyo. Ipuak. Oh, Ipuak. Ado. Ado umpan tu. Umpan apo tu, Mak? Umpan nan sageh tu, ha. Umpan. Umpan. Yo. Umpan tuo dek jan ah. Hah? Bateteh tu namo e tu. Yo bana cekenyo ja. Mau umpan tuo ge nan agiah ka awak. Kalau umpan tuo pandai lo awaknyo kan? Iyo. Alah, rancak umpan ka agiah tu, eh. Umpan di duo macam ko lo, ah. Sampai lo ko tok beko lah ko. Ah, iko nak kayu bantuak ko ni. Awak lagi makan, awak dilapi lo mak setek kan. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi awak. Caliak tu, Ja. Ah. Tu ah, caliak ah. Panjang ajo kan, nan kosong tu ah. Amuah tibo ka sabaliak bantuak eh. Iyo, iyo. Caliak ka panunja kami mudo bisa tu, nak? Bisa. Tanyo inyo, di ma dia? Ko lah, tanyo. Weh, yo api umpan ko mah. Oh, lubang tanah deh. Oh, lauak ado. Ini mau jual. Oh, 500. Lah, iyo. Bilo nah? 10. Sangkuik, bah. Dah. Tambah elok. Eh, tak nak. Ayo, lah. Ah, dapek tu. Dapek tu sudah ni. Ya, kasa mah. Ma patua tadi, Jo? Patua tadi? Yo. Alah. Tu, tu mah. Ambiak, ambiak sampiang dah. Tali dah. Itu lo. Tingga bana lah dapek deh. Ado nan cika dapek mangatuih indak doh. Kalau umpan ni lah sagalo macam ni lagi. Ai, baliak aja ko doh. Cukup. Adang. Srek, srek, cukup. Srek, srek, srek. Ayang srek, srek dah. Oh, dapek dah siko eh. Oh, yo padiah umpan ang mah. Lah batua lah buek di ja. Lah, kamu tu umpan liak ah. Ah, ndak ah tu dah. Ko, baru lah sini ko ah. Biso lah lo. Ndak kageh udah urang ah. Mangatuih ko ndak? Iyo, Muja. Kageh so ya. Ah, lelok jo. Iyo. Dah sampai lapeh. Yo, ko buliah ko ndak? Iyo. Dipapah tek lu ah. Ade. Ho, Jepuak. Cek lai ah, cek lai ah, den nan dapek ah, nampak ipuak ah. Ha? Ngadang ah. Ameh lah, Dang. Kalera sanemo, lah dapek lo ni cek lai. Lah duo dapek lo. Ah, aku tahu jadi kumuah. Eh, sudah ko lauak jo karih nah, sueh. Ja, ja, ja. Caliak tu ah. Bah. Alo lah di butuang ni tu ah. Oh, iyo. Kajang aja tadi empat den. Ah, tu. Sogak lai-lai dapek di sini. Ipuak! Ipuak! Bara? Ini dapek tu. Bara dapek dang, sauk dapek dang konyak. Apo tu? Sauk apo dang? Ado nan cimek anu nampak ko. Hah? Sauk dapek labuak aja. Teteh lah, lai lah. Mang ado nan suruah kateh? Ang cimek ado. Mang juo ado pulang kai. Ini cilawak barang. Hah? Umpan tu. Nanjak tampek dendang. Kalerai bana awak dicemeh aja. Lah matang nyo lah dapek duo. Awak suruah pulang, pulang. Manga pulang lewat cilawak mo. Kadang bangkik suga awak ni. Caliak tu, Ja. Iyo. Alah meha aja model tu, ah. Samo dia patang ora? Iyo, lah tabik suga ge bunyi, eh. Banyak tu, ah. Aden cubo lah sabanta lai siko lu. Kalau indak yo doh, aden pai nah ka lubuak itu. Aden lo cemeknyo. Ndak iyo, iyo bantuak ko doh. Lah balangau den siko ndak iyo mangatuih doh. Aden pindah lah tampek paja baduo tu. Ah, den cubo lah andalan umpan sampelu ko lu, ah. Tadi ko bawan amuah makan e doh. Sampelu. Jan sampelu tadi. Nah, ini lamak ni sampelu, apolai lauak. Luang, kau manciang je, Yuang? Manga kamari lo mamanciang namo, eh? Tak ado mangatuih tu, Yuang. Lah iyo sanang di bawah tu, ha, mamanciang kamari lo magadak, eh. Tak balawak tu, Yuang. Apo lupuak ko? Ah, nampak dah. Sampai lo ah ko. Iyalah. Kecek ado musang ko. Eh, nak iyo ko doh, mangatuih ndak ado doh. Ah, jauah dek ko. Oi. Ora. Jauah nak lompek, eh, batu-batu gadang nampak mau masuak ka muncuang dek mako. Masuak ang kalua dah. Hah? Ko ndak iyo nampak eh ko doh, Ja. Mamanciang nampak eh mangaduah awak eh nyo ko, kaleren ko. Di pangaleh lah. Tu mah malompek namo tibo ka muncuang dek batu-batu itu. Bara gadang tu, tu. Caliak lah urang tu apo dabuih bunyi, eh. Indak juo mangatuih. Alah, lupo. Hoi, Jepuak. Ada. Nak namuah ko doh, batu-batu sagadang ko lari lah awak deh. Mangalo dia tatur, gai. Lagi lagi urang moto gadang batu-batu. Ko mambalak nampak dari rumah deh, oh, kumang cabo, eh. Indak yo kudu. Waalaikum. Tidak kan muncuang lauak tu dah dagiang aku ni. Hoi, kalera. Ada. Basawak ko ha. Ma basabuah. Main dah aku, ha. Ado bacilawak dah ngomong. Mambalak bana aku luka nampak den. Aku caro yang mau basabuah sajaleh ko, ha. Urang kai barang ko, ha. Ampen lo ana. Mangamundak muncuang tu. Ampen lo capek. Ati nu nak bagi, ya. Pai lengkin tu lah, tak sirok dah kalau awak, dia batu-batu tu. Gadang tantahan, nak mosong. Eh, nak iyo, bro. Ah, baiklah duduak je lo. Mati jua. Yo. Ha. Mati ha. Yo, nah. Aku tu lapek lo tu. Pusing aku tu ah. Elok. Capek, tanang. Ah, gitu. Ah, kuat. Wah, lah dapek lo dek cikaluak baduo tu. Lah tigo ikua dapek awak deh. Ado sikua lah nan ado doh. Ancik ka makan mangatuih indak ado doh. Niang deh ko je. Ba lah nampak deh kuaknyo tu kan, ah. Lah dapek lo sikua lah den tu, ah. Ba kecek ang je lah, Yuang. Iyo kuaik rasaki ang kini ko mah, Yuang. Yo, awak ko mamanciang, jan mamanciang urang mamanciang awak, eh, jo kuak. Ko babaok batu sagadang-gadang tantaha. Ayo, Yuang, katiang aje lah. Ko namuah bantuak ko doh. Den kateh lah ndak sabanta lu nye. Den atak panciang siko lu. Kalau kako pedia ko nak makan lauak den ko doh. Yuang, ah, caliak panciang tu tadi, ado kateh dalam ah. Ataknyo lah kamurang kabataan. Ah, caliak ni ko ah. Tantu den dalam ko kateh tu kan kabataan ni ah. Caliak tu, Ja. Ha. Ma tu mah, angkak jala lo itu ah, kama lah sinan itu? Antah kama itu. Mau panciang ditinggaan aja nyo tu ah. Ma, ma panciang? Tu ah. Dia aja tu, Jo. Iyo mangana itu nak. Ha. Urusan wak itu dah. Pasti je lah. Iyo, nampak iko doh. Iko lah alternatif nan capek ko nye. Inyo kinyo yang dapek tadi. Aden malu amuah. Ah, iyo, iyo ado inyo tu ah. Sengak lah jalo. Ko bantuak ubek ko nye. Hoi, kanapa? Mano masih agak namo ko? Ah, anu Ayuang, anu ang. Ai ko batang aia ko ndak pusako wayang ko doh. Ah, ado ndak bacilawak lo. Atau ang ndak batang aia ko kito basamo bapunyo. Nah. Jan lah tatangga. Lah iyo nampak ko dah, Ja. Lah jalo lo nan segak ni tu ah. Iyo. Tambah mangkik-ngkik kalau ko nampak den. Ko manga lah ko, Ja. Eh, po. Ada. Manga ko ha. Bacilawak manga, Pak. Ada mancang siko. Mancang lah. Ah, mancang. Kalau mak diparuik aja bajalonyo ha. Kama nan dijalo ko ah? Hei! Oi! Lauak den ko! Lauak den dijalo, eh. Tahai karajo itu. Manusia ko tahai. Penting juga, Bi, ya. Mode ko caro ko jalan anteh ngan mancaliak ko dah. Lubuak bana nan dicaguah, eh. Oke, karajo. Pindah je awak lah. Mau pindah? Peteh tu ah. Sini urang dalang ko ah. Itulah. Di muko awak bana manjalo ya. Satu lo deh mode ko pangai ko dah. Ayo. Lah, tinggi lah banyak. Hah? Tingga lauak mah. Jauah mah. Razaki nak bawa pintu. Alah, ka datang ko. Ambiak lah plastik dulu. Ah, ko ado plastik ah. Nah, tak lah siko. Ah, lumayan kan dapek sambal ko. Pamalu lah ka datang ko, eh. Ah, nan kapek namo ko ni. Aduh. Barasiah. Jalur disegakan jo. Yo. Halo. Iyo, bawa lauak ni. Oh, iyo, eh. Mari tu lah. Patinggaan je tadinyo. Cubo jombok tu. Nah, itulah sangko tadi mau kali babaok lo kan. Ayo, cubo tu. Caliak langkeh lah. Caliak langkeh lo. Tunggu siko ah. Capek tak? Ya. Kamari baliak ka rumah. Eh, kama lauak tadi? Ino garabah kaki duo ko maambiak lah. Tanyo lu nyo. Ah, lu ni lakang gigi ko. Ipo? Ayo, Lilo. Ado capek ah. Kamari lo, ah. Ado tamu, ado tamu. Sabanta ya. Hei. Wah. Ado. Kamari lo. Nah, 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 terus, terus, terus. Ado tanyo, Cak. Ndak. Ado. Oi. Wah. Apo yo dang kuliah? Nanti entah lu, ah. Apo dang? Ni nampak lauak tadi sinan tadi. Tak ado nampak lauak tu. Lauak ajo badan. Ko lia ko, ko. Baru nampak tadi. Ko soi ko, Yuang? Ma soi. Soi ma? Tak caliak lo. Apo ang caliak? Tak caliak lo, Cak. Ah, soi ah. Lauak ko. Lauak di manjalo tadi mah. Ma dapek lauak tadi, Puak? Dapek banda dah. Caliak lauak lo. Caliak lauak lo. Lauak caliak. Ndak ado doh. Lauak, eh. Ma ado lauak dah tu? Soi lauak dah. Ado dah lauak lo. Caliak lo sabanta. Ah, ado lauak. Nah, caliak, caliak lo, caliak lo. Oh, yo lauak di rumah. Lauak ado, aden manyalo di rumah. Itu lauak den tadi pancing tadi. Aden manyalo di rumah. Alah, gaya jopok. Kama lah si Reja tadi lambek na baliak ya. Sajak tadi lai ya. Alun juo babaliak kami lai. Ko papeh den tu indak yo matuih doh. Den caliak lai kini nyerang. Tah ko lah ilang lo lauak tu sinan. Manga tu ribuik-ribuik je bunyi tu ah. Ah, nan tajadi dek sinan tu ah. Cubolah den caliak mungkin rang. Lauak kan? Lauak den tu mah. Eh, lauak tadi jo, dinyo jo. Inyo nan mamaliang. Iyo. Maliang baa dang ko, den jalo dang ko mo, den punyo jalo yuang. Ternyata lah pancang ko luar. Dah dapek den. Ha, caliak lo. Caliak lo. Manga lah dakek ang den jalo ko. Nak inyo namo lah caliak lo. Ah, den jalo. Ngarancang lah barang ko. Caliak, caliak lo. Cubo caliak lo. Ah, lo lauak. Iko aden kan nan dijalo kawih lo itu. Caliak lo, caliak. Ah, caliak. Caliak lo. Kau, kau aja. Tinggi dah gua, caliak gua. Iyolah. Kau, kau lo, kau. Bukan yang aja gua. Jadi aden manangkok waang lauak ang lo, Cang. Waang mancang duo ikua dapek. Oi, den latak di tapi tu tadi tu mah. Iyo, mantang angatan tu, bah. Tali ko samo ko, biru ko, ha. Ah, ko, oi, oi, bah. Tali ko jangik ko, ah. Iyo dah ko. Den butuang ko lihia ko sudah ni ko. Butuang sih lah. Ha. Allah ko. Ko tanggan wah. Cakiak nah. Wah, kuaik nah kabeh deh. Oh, tangan nang paciak ko. Ada leh lauak ko. Ha. Anda lah. Oh, malawan ni nampak emang, Ja. Cubo jo. Arah. Ma tu. Oi. Kemana itu? Mau ko terak yo bana nampak tu, oi. Aduh, re. Yo, kata-kata. Ah, ngerti ya? Eh, santiang limbuang, eh. Ang paduan den. Ang, mi. Oh, bakandak, eh, empat ilmu dia. Alai. Oh, mana? Oh, yo. Yo, ambiak lauak tu, Jo. Dia, dia, dia dulu. Aja, aja. Mana? Wah. Ambiak lah. Deh. Kuat, kuat, ah. Tunggu dulu, ah. Ah, ui, sakik kan dia. Capeklah, Jo. Kena. Ah, ngomong macam tu. Ngomong. Ah. Kan lah, buat tu. Lah. Kau ni kan senang nak jepuk, ya.